රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් උම්මතන් මිවාහක බයන් කො දෙබ්බා ෆවේ බනි ඉස්රායිල් බාගගේ මීහුගේ තරේක උළුණු නුවදිහ නුව මීහු බෙරි මීහෙක් දෙම් පහේ මීනායක් හේව විශ්නිකෙන් මීනා නුකුමේ අහම් පටාපියේ තිමන්නේ ආලිමක දක්කාෂේ මරන් ආලිමක නිකන් දක්කා දී බලාෂේ තගෙන හිදුගේ එනේ දෙක්කුනේ රාහිබේ අලුවරියේ දෙම් පහේ රාහිබු මීහාගේ කෑරින් නුවදිහ නුව මීහු මෙරි මීහා අහාපියේ තිමන්නාය තෝබාවේ විදානේ හයියේ ඒ බේෆලායේ තිමන්නාය තෝබාවේ විදානේ හයියේ එහිදුගේ එනා බනපියන් තවබා නැතේ නුවදිහ නුව නස්සු කලවනි මරාෆේ ආදේ e maayusafawa insana anik ka ituru maayus kamega gosa ene vis marafi sate ka furihama koffi names adis komis kahala ummiden eogen ene gosa ilmerige karin sual mi kurani halli min tauba masa tauba ve vidane ma beenu me islah wa ma beenu me rangalu mago ilmeriya midalwani man yahulu bainaka wa bain Allah mi komme kama kuladum wadegemba Allah alaya demda huraselumuge ebbes barenge kakabes nete e bote fursat ule bindu kollash mahol badal kollash ti ule mahol gohi meni mahol kadash lobeta khun ukhtung ballawa lavwa Allah ge rahmatan wasgenga goin ena e ummida ga ekuga nikumengen dia magumatiga Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun kandeli fawa ajalu ais hamawe एनगे फुरान ही पवाई फमलकुल मौत आदे रहमत के मलाइकतुन्ना अजाब के मलाइकतुन इतना बड़ाएगे रहमत के मलाइकतु मिदालवनी मीना हेव कमे कुरमशे मिदियई एहन कम मीना मिवनी हेव कम कंग अजुम कंडाला फे तिमिन्ने मिन्ने मीना गेंदानी अजाब के मलाइकतु मिदालवनी नूनके हयातु के दुआ हकुस अदिनते हेव कमे कोफा नुआ दिह नुआ मीगु मेरुमा फौगा सते का फुरियम कोफे मिवनी अल्लाह का हदरतुम तिमिन मिन्ने मीना गेंदानी सजा दे बुमा Allah subhanahu wa ta'ala ge rahmal lobeta khunna waqtus tanu sagindi Allah subhanahu wa ta'ala ballawa udigannawani miha ge hitan Allah subhanahu wa ta'ala ibis halatega miha ge sure ka num ballawa udigannawani ekam bayan kurba rasul hadis kurbani inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum kama qala alayhi salatu wassalam teba bikum ge sure ka nun Allah ballawa udigannawani namis Allah subhanahu wa ta'ala ballawa udigannawani teba bikum ge niyatash एनेगे नियत की खालिस नियत कंग अल्लाह मोलद देनोडिगेम वे एन कम अल्लाह सुब्हानहु व तआला ए मलाइकत की तरफ फोनु बने ए मलाइकत वडागम फ इंसाफ करबुम मी विदालवनी मसले नेते एन दुकुफा बिमा कारिगवा कम बनीनम अजाब के मलाइकत एन गेंदवस एन ए बिमे दुकुफा रंगल बिमा का दिमाल दतुरकुफा दा बिमा एन कारिगवा कम बनीनम रहमत के मलाइकत एन गेंदवस लबता खुन्ना वक्तुन रिवायत होगा अन्ननी एन हकीकत का होती एन दुख फदी बिमा खारिक नमस अल्लाह ही कम बे कम में कुल दुमडे गिंबा अल्लाह अज़्ज़ वजल एनु बाबी मग वही कुरबिये ए बिमाए खले दुर्वाशे रंगलो हेव बिमंग अल्लाह अज़्ज़ वजल वही कुरबिये ए बिमाए खले खैरी वाशे देम पहे नुबा बिन दुर्वजे रंगलो हेव बिन खैरी वजे min alale un wagtu enoti rangalu bima khariga lobeta khunna waqtun Allah subhanahu wa ta'ala ge mi wahi basum yani tedwefa Allah ge rahmatum ma yusnuashe uriha fawatan Allah subhanahu wa ta'ala fuswa debane yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim Allah subhanahu wa ta'ala e ala ge fawuswa debaf قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله